Tara. Muga. Oh, okay. I finally figured it out. Karibu sana, karibu sana. Mpambire joria mbona hapo Kenjoku. Many people have been asking me to Imeharibika tena? Good. Hii my technical advisor no kumbariri. Anyway, karibu sana. A very quick one. I suggest we talk to akuru mantu jegie marietwa ja Kimiru na tumenya uria jaminaga. Nandi narua. Yeah, I'm trying something new. Something new in this sense. I'm going to call Kaburundo Bai, and we are going to go through a list of names. Tukariria marietwa jaria jario ja Kimiru, na agatwira uria jaminaga. Kwou withithia uu, it's the first time I'm doing this. Nkatumira thimu o iji tukwaria nio, so that you are able to hear his voice. Nontu bwa corona, ntiumba gwita kwawe kumugitira interview, na ningenda mono tumenya mantu jamaingi jaria muchore uju okwa aiji, because he is very, very, kama no, ni technician kidogo narua. Yeah, I think almost. Yes. He's very knowledgeable mantu ja Kimiru, na imbiji ukenda kumuria mantu jamaingi mono, na inya ningwa nkwenda kumuria mantu jamaingi jegie kurachia, jegie ntano cia Kimiru, jegie uria kaana kaejagwa riitwa, na mantu jangi jamaingi, jamaingi. So, tukagita experiment iji nagwe. Nkajukia thimu iji tukwaria nio. Ndajukia thimu, nkathithia uu. Nkamuringira with a hope. I'm actually hoping that the audio ikeja mwanka ndeu uri, so that we are able kenda tumenya kugwatanira, ukamaka gwetia mpungania nthiomi mwanya mwanya, alafu tutege marietwa jaria jario. Ika nkwirire ukamba kunoga. Nontu nyeni ngubu gwacomba tega gwe mbiji au. My roommate akantwaria gutega comments. So, here we go. I am calling Kaburundo Bai with the same Sorry about that. I told you I'm experimenting this. Sorry, the audio disappeared. Audio ikura. Aha. It's very good. Aya, tugucokera. For you, sorry about that. Kanoga kwiri technology. Technology nireta kumenya. Very good. Hello? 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 Oi, baba. Nigumbigua nandi? Ii, ngukwigua. Ni sawa sawa. Na ingwitikia. Tiga mburie nandi nya baria athikiria betu ethari bagukwigua. Ibukwigua Kaburundu bai? Just let me know if you can hear Kaburundu bai. Ntaipera mbira yes, nukumigua audio igucoka riu. Tukai tukura. Kenneth, aha, very good. Ta, ta, ta. Tembo na ethera audio iriku? Aha. Bari mbere ibagutwigua. Okay, nandi. Thank you, Murithi Douglas. Ah, good. Nandi no nkare nthi bwega riu. Aha. Hello? Hello. Wi sawasawa ndeu? Ii, ndi sawasawa buru riu. Okay, nandi ni kuringana na mariitwa jau ntumire ta twambirie ri. By coincidence, nugwikirite riitwa Kaburuo. Twambiria Kaburu. Batwambirie au. Nandi riitwa Kaburu. Ni kuuga nthuki. Nthuki ya Kaburu, aha. Na nthuki iu iri mariitwa jathatu. Yes. Noyo itagwa Kirunja. Aha. Na noyo itagwa Murugu. Murugu. Yes. Wow. Waigua Kaburu, Murugu, na Kirunja, iu ni synonyms. Murugu, tiga nyani mpandike bu. Nyani. Kwina Murugu. Kuri na Kirunja. Aha. Na kuri na Kaburu. Okay. Nandi Kaburu ni noyo witagwa Kaburu ya Rukuya. Murugu, Kiruja na Kaburu. Yeah. Nandi Kaburu ya Rukuya. Aha. Rukuya ni kuuga senior elders. Kana akuru ba nthuki iria nkuru buru, our forefathers. Yes. Ibo beetagwa Kaburu ya Rukuya. Senior elders. Senior elders. Kaburu ya Rukuya. Ni aria akuru bari bakari nthi, the senior most, yes, age group, yes, ibo beetagwa Kaburu ya Rukuya. Yes. Na nobo beetagwa Murugu. Murugu. Murugu na ju, ina kahistory gakaraja ama. Aha. Riria twarujaga na Maasai na aria Nari na Kirua. Keke. Akwari na Maasai, Nari na Kirua? Oh, yes. Ha, etera, pause kidogo. Kindly share this video. Bantu jara gwe kubo, nuku gwe kwari na Maasai, Nari na Kirua. Twingi ama, turi antu 20 tukari tukura, tugukinya 17 na bangi beta. Share link, live iji. Tuteka, I mean, tutekakurukirwe kirasi giki, thirikari iraugire tuthomere nja, o aria turi inya nandi nkuthoma ndi kirasine. Please keep on sharing. Ehe. Nandi riitwa Kirua. Ehe. Ni origin ya Kimaasai. Yes. Ni kuuga Kimaasai ni El Kiruaji. Kirua ikuuga El Kirua? El Kiruaji ni kuuga guntu kwa murutira. Eko murutira? Warm place, a warm place. El Kiruai? Eh? Kiruaji. Kiruathi? Ii. So, nandi nau. Nontu yari nthiguru ya kurithia. Amiru ibarithagia no kinya bo. Kwa ndi no Kaburu yaumirire? Ari ngakinya au. Nandi, nari nayo. Nya no riitwa ria Kimaasai. Kuuga maganjo ja nkanata. Nari? Nari, enari. Ti kuuria. Maganjo ja nkanata. Ii, no riitwa nari riaumire. Nontu Amiru ibaari na nkanata no. Ii. Nandi riitwa nari i maganjo ja nkanata cia ng'ombe. Keke. Na nkanatha nacio, ii, riitwa nkanatha kana nkanata, ii, ikuuga boma ya ng'ombe. Ii, tiria. Nario i Kimaasai itawa enkanasa. Enkanatwa. Enkanasa. Enkanata. Enkanasa. Ii. Nandi namwe Meru, itu kuri antu baugaga nkanata. Ii. Bangi bakauga nkanatha. Nkanatha, ehe. Bangi bakauga nkanasa. Ehe. Cionthe iminaga umwe. Ehe. Nandi ni boma ya ng'ombe. Ah. In all those variations. Yes. Aha. Nandi igita rimwe, nandi nthaka cia Kiruja, ibeete ng'ombe ciariukua i Maasai, na aria nari cierekeretue gwa Ntumburi. Ecerekerete u? Ntumburi, Ntumburi. Ii. Iritithagitie kirua. Ii. Nandi nthaka cia Meru ciagwata report. Beeta bathithia ambush. Yes. Ara kirima kia Maiti. Aha. Mbere ya ukinya Kirua umite kwa Mutindwa. Aha. Na ndwaa ya Ruau. Ii. Nthaka iria cia Kiruja. Aha. Bajukia ng'ombe, batang'ata ng'ombe. Batang'ata ng'ombe? Gutang'ata, aha, igwita nandi kethira ciikerete in one direction, aha, ikagarurwa igacoka kairi, igacoka nara ikumite. We! Gutang'ata? Gutang'ata noku kuogora. Nandi riitwa Kiogora, na tukeja au Kiogora. Ii, na tonkanata. Na gutang'ata no umwe ikuogora ng'ombe. Nandi gutang'ata iti ng'ombe ikethirwa iri mbere kana antu bari mbere, ukugea ugeeta mbere yao kenda ubarungika. Ii. Ubacokia kana uberekeria another direction. Yes. Na njira inkuhi, nthaka cia Kiruja, cietire nandi ciatang'ata ng'ombe ciacokia kairi bwa nari. Ii. After a confrontation, aria Maiti. Ariku? Kiruja. Kirima kiria kia Maiti. Oh, ii. Maiti. Ii, aha. Nandi irio nikio biatumire beetwa Murugu. Beetwa Murugu jwa Njau. Murugu jwa Njau. Ii, nontu bwa kuogora njau icoka bwa nja kairi. Ii. Irio nandi bainirwe rwimbo beerwa, "Murugu jurogora njau nari." Aha. Hey. Nao nandi ikio atumire beetwa Murugu jwa Njau. Murugu jwa Njau. Na nobo Kiruja. Na nobo Kiruja. Na nobo Kaburu. Aha. Kaburu ya Rukuya. Ii. The senior most elders. Yes. Nontu Rukuya ni kuuga our oldest forefathers. Rukuya. Rukuya, Rukuya. Rukuya is forefathers. Nandi antu baria betawa Kaburu, nabo betawa Rukwea, bagetwa Kirunja, bagetwa Murugu. Aya, nandi hasa diversion, nandi gatwite kiri riitwa, nandi twite kiri maritwa ja jangi. Aya, tugite kiri maritwa jangi, tia mbere muthikiria waria uri, ukorirwa gushare. Ukare ugishareaga live iji. Twite na mbere tukithomaga Kimiru, na nukwigua uria Kimiru kigire murio ukuthoma riitwa jani Rukwea, Rukwea i our forefathers. Ukuigua riitwa Kaburu no rimwe na Murugu na Kiruja. Na ukuigua ati Kirua na Nari kwina i mariitwa ja Kimaasai. Twite na mbere gushare live iji, kana ugite watch party, twingiange ma, twingiange, tukithomaga Kimiru. Thaa iji, Oh, alafu nandi bu introducere mugeni wetu narua, twambirie o kabu kabu. Nti ubwira imbio tugita. Mugeni wetu narua aritwa Kaburu Ndubai. Kaburu Ndubai i muntu wendete Kimiru mono, na i mukuru wa Nkanatha. Au nkwaria bwega baba ndauga Nkanatha, tiu? Ii. Ii. Nkanatha, Nkanatha ni kuuga heshima. Kabisa. Na Kaburu Ndubai i mukuru wiji Kimiru bwega ma, na i muntu ugitaraeria bwega, na nakwandika iuku riawe. Na iuku riawe rikethirwa rikiarairia bado mantu jaja ja untwire bwetu bwa Kimiru, na rikethirwa rikiarairia mono kinya uria twarwirire uciathi, na actually thesis yawe, University of Nairobi, masters yawe aandikire about the struggle of independence ya Meru. Noe mugeni wetu narua, na inya ntuku iu ingi na iu ingi, tukethirwa tukigwatanira noe na njira ya thimu, nontu iwiji kwina mpanga ya corona, tutiumba kuriunganira twinthe. Kwou nandi agatukuria na Kimiru, na kiuria kiria wi nakio, kiuria kiria kionthe wi nakio, mpandikira au kiri comments. Kethira ino ukwenda kumenya uria riitwa riaku, meaning ya riitwa riaku riria utwirirwe, kethira iria nthaka, kethira iria cio, ria nto, na riri ringi ria Kimiru, jau jonthe andika kiri comments, nkanenkera baba, mwitaga baba nontu nio nditanaga Kimiru kiria kionthe wigagua, kenda twaria noe mbuga ntuku ya Jumatano kana Aramisi, akethira agitwira maana ja mariitwa jau. Ibwega baba, anku kuintroduce. Ibwega. Kinya gwe no ubere wi uu. Nandi no twite na mbere. Okay, nandi au twambirie, uuni ambiririe ukenda bamenya riitwa Kaburu kuuga atia? Na uuni nde Kaburu ni untu bwa riitwa ria Ntagu. Ari mukuru wa nthuki iu ya Kiruja. Na ibo barwire ndwaa iu ya kwogora ng'ombe iu. Oh. Kwou nandi eetirwe riitwa riu, ari o nthuki ya Kiruja. Nandi ikio giatumire auga mbitwe Kaburu riitawe. Kwou nandi riitwa ria Ntagu. Ibo boogorere ng'ombe naari. Kuri muntu weja, o Douglas ariuria, "Kwogora ikuthithia atia?" Tiamwere, okay, "Kwogora ikugata." Ya, nandi mwire atiri, muri kethira ararithia, muntu arithitie ng'ombe kana mburi kana ng'ondu cietaga iri mbere. Murithi nawe ari nyuma. Ari nyuma, ii. Nandi ikethirwa iciitite in the wrong direction, ogiaga ageka akogora, yaani to change the direction. Yes. Iku kuogora, that is one meaning. Kuogora. Changing direction of the cattle. Yes. The other one, ikethirwa ikierekerete muundene jwa itha, kana guntu kuria gutikwendeka ciita, irio ciirawa ogora ng'ombe iria kana mburi iria. Itigete kwa itha? Itigete kwa itha, kana naara gutitikiritue ciita. Aha. to make the animal, yes, to change direction. Kwogora. Kwogora. Very good. Twendere. Ehe. Nandi au nio riitwa Kiogora. Ii. Niu riitwa uria witagwa Kiogora, riitawe niu athithitie uu kuri muntu, athithitie uu. Aha, ibwega. Kwanza nari tukaba inya Kiogora nontu ni ukari ndene riu. Ii. Nandi nukugwete Karwitha. Karwitha. No, okay, kuringatana na Kanana, ii, kwambiria na Karwitha. Karwitha, ii, kinya koi sawa sawa. Okay, Karwitha. Rwitha ni kuuga iria fresh milk. Fresh milk itagwa rwitha? Ii, iru rwitagwa rwitha. Aha. Kana iria ria mwitha, iria ria rwitha. Ningi ti Kimaasai inya kiu? Yes. Aigwe? Kwou nandi ni fresh milk. Aha. Iyo riitagwa mwitha kana rwitha. Rwitha. Na imwe ukona ndi aana baari bo betagwa Karwitha. Yes. Nandi ikuuga muntu uria ukona mwana ugwitwa Karwitha, nandi riitawe areri nja iria ina ng'ombe, aha, and there was plenty of milk. So, kunywa iria fresh, it was not a problem. Na ng'ombe ciari mwana uu agetwa Karwitha. Waigua mwana ugwitwa Karwitha, umenye yiitawe arereri in a wealthy family, ii, ina ng'ombe ikunyua iria. A wealthy family. Ii, nontu ukethirwa wina ng'ombe, of course, kiri Kimiru uri gitonga. Ii, mau gatocio twetaga gutaa. Nandi icio ciatagwa. Ii. Na ino nontu uragweta ri, nandi gatwikire ni au ugweta gutaa. Ii. Twikire riitwa Mutai. Ehe. Mutai nawe uu nthaka cietaga. Ta riu nandi cia Maasai ciejite nari ciaji cia ng'ombe cia Meru. Iu ciogorerwe ni nthaka cia Kiruja. Ii. Kabejite gutaa Meru. Yes. Baikia kwao. Ii. Ameru nabo riria beetaga Maasailand, beeta bajukia ng'ombe cia Maasai amwe na aana baari na aka, ii, young ladies. Kabataaga nabo bakareta Meru. Iku gutaa? Iku gwetagwa gutaa. Ii. Lakini riitwa gutaa no riari o kuuga kinya gutaa ruuji, to fetch water. Yes. No gutaa, lakini basically, Mutai ni uria weete riitawe, ta ugwe nandi witagwa Mutai. Ii, mbitagwa Mutai. Riita rietire nau kwa Maasai ataa ng'ombe eja nacio Meru. Aha. Na nikio giatumire witwa Mutai. Mutai o ruuji runene atitarametithia akau. Nandi nio that phrase yumaga, nawe kauga Mutai wa ruuji runene atitarametithia kau. Ii. The meaning of that saying is this. Antu beetaga ruuji gutaa, aana beetaga gutaa ruuji, ii, from the river. Yes. Na batumaira nkuniki ira ya gikiri, ehe, the lid for the gourd. Yes. Niyo etagwa kau. Ii. Nandi antu aeke atombeka kau, gikiri ruujine kija gwita ruuji. Ii. Atumaira kau, agikaira ruuji gikirine. Gikojora rua, ehe. Nandi nontu ruuji rugwita speed, ii, more often kau ikatharagwa i ruuji. Ndio. Nandi agita nja no mwanka eeje na kau kangi. Oho. Nandi ugatuika antu a gikiri gita kionthe kaba kau getite. Gaiko. Ii. Nandi o riria akethirwa i ruuji runene etaga gutaa, ii, Akethirwa ekirite twau tutwingi mono. Koguo atinoga. Atinoga, nandi ikio giatu, nandi Mumiru auga mutai wa ruuji runene. Atitara. Atitara mekithia kau, nontu each time no mwanka ete agatae ruuji na chances are that kau gageta. Ii. Nandi the meaning is that ukethirwa uri involved in a challenging assignment. Yes. Be prepared for all those challenges. Ii. For example, ukethirwa uri mwanasiasa, ii, wetere ukethirwa a lot of challenges from the people that you are leading. That is true. Na ino ntu ruuji runene ugutaa, ii, ugatara mekithia kau, be prepared for that. Wow. And that covers mutai. Tucoke nandi kiri mutai. Ehe. That is the meaning. Nandi twite kiri mutethia. Mutethia, ii. Mutethia umwe muguna. Ukira, neu? Yes. Kenya ni mpandike kau, mutethia. Mutethia. Nowe muguna. Ni synonymous na muguna. Ii. Nayo yugaga, one who gives assistance, kana uria wija, kana muntu generous, yes, uria witaa kuguna bangi, kana gutethia bangi. Kwou they mean the same. Mutethia, riria witaa kuromba utethio, to ask for assistance. Yes. Muntu uria ukuere that assistance, agugutethia. Akuguna. Akuguna. Ukoona we naandika gwita na mbere, mantu jawe jakibuja, ii, na ati gutethia ungi. Arenda Kana itethia wengwa, a self-reliant. Acokera gwa kiu, e kiu mbio. Nandi kiu, nandi i rwimbo rwainagwa. Ehe. Amiru riria baku despise somebody who is selfish, endaa gutethua akiwe kenda abua, indi atenda gutethia bangi na atiumba gwitethia wengwa. Kigeto kiu kiriku? Nandi to challenge such a person and to criticize such a behavior, selfish behavior. Irio nandi Amiru bakauga, kiu kinene muujuri utitethia kana utethia ungi. Kiu kinene muujuri. Utitethia kana utiguna kana uguna ungi. Kana uguna ungi, aha. Ni antu baria akibendaga utethua akibo. Ii, bai bonka? Bai bonka nabo batiutethania. Aha. Nikio gutuma wona kiu kianene agikaa muujuri. Muujuri. Muujura. Ii. Na nontu Amiru nao bakiaria batindenda kugweta muntu riitwa directly. Ii. Baka describe muntu uria wina features iu. Kiu kinene kiu? Muntu uria wina kiu kinene, au antu abateona bone uria ni wina kiu gikinene. Ii. Nontu nandi niwe selfish. Ii. Ii, antisocial, wendaga gwitwa kiathone aki. Atitana kiawe. Atitana kiawe. Ii. Na atithithagia kiawe aria wenka. Uu atiriguna kana aguna ungi. Kiu kinene muujuri. Kiu kinene muujuri utiguna kana uguna ungi. Wacha nkeje bangi becha aja uju. Okay. Nkwona kwina Catherine Maure. Ehe. Nkwona kwina Marangu. Yes. Nkwona Kathuri Murungi. Uju ni uriku uju? No, uju umwe wetu. Ehe. Kwina Palma. Wewe, uju na riitwa riku ndene ariri? Ii, mba, anko bagwata ugeni bara nkwona bagikuruka Mawira Ntoitu Mwaritu uju. Oe, timukethie. Okay. Okay. Ti muchore oku Mawira? Ah, ii, mwarimu. Ii, nyawe nkwona tuju. Ii, mwira na urite mono. Akuigua? Ii, ndi tukwelewa imantu a ng'oki iriku. Ii, ng'oki niyo itugeterete uma. Ng'oki nao ni riitwa ria Kimiru ria ku describe corona. Ii. Maigire Kaira Kimaasai inya rio? Ii, riuga eng'oki, eng'oki Kimaasai. Nao Miru yaritire riitwa ng'oki. Ng'oki nayo ikuuga a strange disease. Yes. Without a known cure, and is usually associated with a curse. Ukira. Mawira kwira guketheka. Mwarimu uketheka muno. Karo Tanti, nyako, Tanti Gats agutonya. Okay. Mawira auga ng'oki ya corona iroura. Iroura. Ikaurira buri. Iroura buru inya ni nkwenda u. Mwire iroura ikaurira buri. Iroura ikaurira buri. Na buri nao ni wilderness. Aha. It's also a Maasai word. Aya, ambere bete na mbere gushare, no gite watch party, no gite, no share live iji, twite na mbere kuthomithua i mwarimu wetu Kimiru, Kaburu Ndubai. Ehe, aina atokari baba? Ii, nandi atukwaragia mantu aa, twa divert kidogo, twaria mantu a ng'oki. Ii, tugucoka. Mbweleze nandi ng'oki nayo niyo tumba ku describe nayo corona. Ii. Kwina riitwa ringi riitagwa ithita. Ithita. Ni Kimiru. Ii. Kana ntabui. Ntabui? Ntabui, ntabui. Oje ya muriro? Ii. Okay. Nandi jau jo jathatu ija ng'oki, ithita, ntabui, jau ija ku describe corona. Aha. Ruben Muchai, Ruben Muchai, karibu. Aha. Ehe, aria nkubakeja bangi beja. Ehe. Okay. Ii, nandi no i describe corona. Ii. Nontu mantu jaria ijatwire Miru. O thita iji? Ii, kinya thita nayo menya ni anthrax. Ii. Na ikio giatuma igua Mumiru akiuga nandi ukambaikia ng'oki. We, aha. Kana ukandetere ithita. Ithita. Kana bakauga, ng'oki imwe ni ikuigirira, ingi ni ikureterwa. Okay. Yaani, aya. Womba kwigirira problems na wome, Ii. kana ukareterwa gwaku nja. Ona uu. Kwou nandi Amiru ibaiji, ibaragia mantu jau, kinya bo anything that was, this, nontu kwai na mirimu imingi ya mithemba yonthe, Ii. yejaga at different times. Kwou riria something like this appeared in Meru, Ii. the Meru took precautions. Karibu Angaine Mwenda, nkona Angaine Mwenda, Angaine Mwenda, karibu sana, ugutonya mutambone. Ibwega. Twita na mbere gushare link, twita na mbere, nkona lesson ya Kimiru, tukwenda kumenya uria maritwa jetu ja kumaanisha. Twite na mbere. Aritwa baku baingire a mono. Ehe. Sawa, sawa, nandi ga nkauma retirement na Kananu. Nwako kau, ehe. Kanana. Iku, nandi mariitwa jaja. Kanana, Kinanu na ungi. Kwina Kanana. Ehe. Kwina Kinanu. Ehe. Na Kananu. Na Kananu, ehe. They all mean the same. Yes. Najo they are female names. Yes. Nandi Kunana, kana Kunanua, Ii. ni muntu uria favorite, kaana gakari karia favorite. Karia kananitue. Karia kananitue mono. Kinya gageetia gintu, gikethirwa gitio no mwanka gagakiire ukenda gatikarire. Ii. Nandi iko getawa Kananu kana kunania muntu. Aha. Lakini nandi Mumiru naugaa nandi ukanania muntu mono. Ii. Wija kumuspoil. Ndio. Nandi yo ukinania muntu, you have to take precaution. Atikananie mono. Athuka. Athuka kana a spoiled child. Aha. Twete gikinya? Kwou nandi, mbere tukinya kiri kinya, ankueleze gitu ri, Kanana, kana Kananu, kana Kinanu, Also, yaumire from the Maasai origin. Murume? Ikuuga enanu. Enanyu. Aha. Enanu. Enanu. NANU. Aha. ENAN, yani kunania muntu. Enanu. Na utigagwa kwina, riria bukithoma geography, butiuga Mount Kenya, kwina peak imwe itagwa Lenana. Ii. Na Lenana ni one of the chiefs ba Maasai. Yes. Nandi raumire Lenana, kari muntu uria wananitue mono. Lenanu. Nanu. Wei nanu. Nandi riu kuuga wei nanu, aha, inya kwi Kimaasai, yes, ikuuga you are expressing pity, yes, kana you are sympathizing with somebody. Aha. Ndio Mumiru uga wei nanu mukai. Okay. Wei nanu, it shows sympathy. Yes. In a way, nukunania muntu uria nu sympathize nawe. Yeah. And you can do everything within your power. Umba kumutethia uma thinene iu. Okay. Aya, nandi twite kiri kinya, twitangije, keja utangije tigere. Nandi, ndareo mandi twite kiri kinya. Aha. Nandi twijukaniria kinya na ntinyari. Keke, ijamwe? Ii. Yes. Nandi kinya ni kuuga muko kinya. Muko kinya. Yani somebody, a married person, yes, I mean lady, who has settled comfortably in her marital home. Muko kinya. Na ni muka wakinyire, i muka watinyarire. Ntinyari. Ikugutinyara. Intinyari iu nandi. Mawira ukuigua? Mawira, Mawira mwari oyo mwetagwa Kinya. Nandi uu i muka o Kinya ndi riitawe uria eetire ou. Ii. Niwe waere very comfortable na aria agurirwe. Aha. Nandi in full ritwa muka o Kinya. Muka o Kinya. But, oh, in short, rigetwa Kinya. Kana ntinyari, au tinyara, akwa comfortable. Yaani tu, amefika pale. Ndio hiyo, ndio hivyo basi. Au kinyara kabisa nandi ni uu. Na itinyarire uu? Na itinyarire nandi niwe muka o Kinya comfortable. Aha. Nandi twitange na mpuni twite kiri Nkirote na Nkatha. Nkirote na Nkatha. Nkirote, na baikuga muka uria very favorite, I mean, very smart, yes, generous, yes, na muntu wina leadership qualities. Yes. Na riria ari among other ladies, ni recognized. She stands out. Uu nandi niwe Nkirote, nio Nkirote muka. Nkirote muka. Na noyo Nkathe muka. Nkatha. The only difference ni ati Nkatha ari na an additional quality leadership, mono mono kiri mantune ja kuina. Nandi riria bai kiathone, akaringira ekuru bangi ba nthuki eo rwimbo. Ii. Nandi iu nio Nkathe muka. Nice. That is the difference. Kiri, nandi it is an additional quality kiri Nkirote. Na Nkirote nayo yumite kiri Maasai origin. Murume? Ikuuga Enkirotet. Enkirotet. Enkirotet, nao niu yugaga uu Kimaasai. Ku describe muka, a lady uria wina qualities iu. Wina the leadership quality. Qualities, aha. Na i muntu smart, na i muntu wi ethirwa ina into bia, na enda into biethirwa bi organized in an orderly manner. Bina mutaratara. Bina mutaratara. Ndigweta kethira i kitchen withira thaani na iciko kwi bii metha na kwi bii rungu rwa metha. Ii. Na thaani imwe iria uciire gaku kuria irio echo. Ii. Na ikombe ugatirima nabio mwarinyo kitchen. Ii. Guti ukirote buri au. Aha. Na inkirote ya mantu jonthe jakethirwa jari in an orderly manner. Thank you. Uu niwe nandi nkirote. Aha. Nandi fast forward to the, nandi Gacheri na Karimi, they are synonyms. Gacheri na Karimi. Ii. Kurima menya, Karimi is a farmer. Ii. Na Gacheri na uria withirwa very particular about caring for the plant. Akarimira bwe. Nandi nayo that is the female side. Yes. Kiri male side nayo nandi ni Kirimi. Ko, etera, difference ya Gacheri na Kirimi? Nandi Yet Gacheri is meticulous. Gacheri na Kirimi. Na Karimi, sorry. Na Karimi. Aha. They are synonymous. Aha. Ende Lakini nandi Gacheri ari meticulous. Ni very meticulous, omba inya gucokera aria kurarimi several times to make sure that everything is lined up to her satisfaction. Thank you. Aha. Lakini kunthe no kurima. Kurima na guchera no umwe. Aha. But guchera ni kuma meticulous. Aha. Especially riria biakuria biri in the early stages. Kirimi noe is a male name of a farmer. Okay. Haya, nandi kwina Mawira. Mawira, aha. Nandi Mawira untu jwa mwari. Turia. Nandi riitwa Mawira, actually, riejanirie na movement ya Gikuu, when they moved into Meru, through the PCEA church, na ibasettle, especially in the southern part of Meru, na menya kwija nya bwana ara ba South Imenti na some parts of the North Imenti, Central Imenti, inya nao kwiriitwa Mawira. Yes. Lakini nandi wira ni ngugi in Kimiru, indi ni ngugi ya kwandikwa. Tumba kuuga ni wage employment. Yes. Na riria Amiru beekire, let's go back quickly, in 1910, Meru iria yakiriitirwe as a district by the first white DC called Kangangi. In 1910, iria yeetirwe Meru District. Na yakiriitirwe specifically as a labor reservoir ya young people baumaa no beethaa kuruta ngugi macambene ja chunku, kana nyumba cia chunku in towns and also in the farms. Na iria Amiru bendaga cietire no cia Meru, beeta ba interact na Gikuu, irio bambiria ni kwaragia mantu a wira, indi Amiru bauga beeta kiaro. Aha. Kiaro ni wage employment. Yes. Mwiku akauga nawe no eeta kuruta wira. Mumiru akauga ndeeta kuruta ngugi. Ii. Iyo inya Amiru bainaga, bakauga Nairobi iri mbia, ii, no thucie kurema. Ii. Yaani, there is money to be earned in Nairobi. Untu ni kuuna thuci. The greatest challenge is on how to cross Thuci River. Ii. Thuci nayo niyo ya dividite Embu na Meru as it is even today. Ii. That is a story for another day. Yes. Nontu now our brothers from Chuka, ibo bari na the secret of how to cross Thuci River. Yes. That's a story for another day. Ibwega, ehe. Lakini Amiru, nthaka cia Miru cieja Nairobi ciaani mbeca bacoka, iro bairinga rwimbo bakauga Nairobi iri mbia, ii, no Thuci ikurema. Thank you. If you can only cross the River Thuci, you have made it. You made it. You get to Nairobi, you make it. Yes. That's a story for another day. Okay. Nandi tukugweta aria twaririe mantu a Mawira inya, Kawira no waria antu, Kawira is the female version of Mawira. Of Mawira. Na noyo ngugi. Na nokio kiaro. Na nokio kiaro. Thank you. Na ndera kiri Gacheri na Karemi, ongera riitwa Rima. Rima, ehe. Riu ritumara mono by our brothers, especially from my South Imenti. Ithao itukumara riitwa riu Rima, kana Karemi, ii, kana Gacheri. Jonthe no umwe, Rima ni kurima. Ii. Aya, nandi twite kiri Gitari. Gitari. Gitari actually corruption ya ndagitari. Okay. Na rio rimwe riitwa ria ndagitari kana Gitari, nandi ria Africanized. Kana tuge ni Meronized and even Kikuyunized and Embunized. Nontu Embu, antu Embu na Gikuu na Nyamiru batumaira riitwa Gitari, ikuuga ndagitari. Okay. Then nandi twite, tugwendereria mantu a Ntinyari, na Gatobu. Watiga ri? Watiga mbere wite ki Gatobu? Mpa ndagika imwe mbarie na mitambo kidogo tu. Okay. Twite ki Gatobu.